ГДМ это супер, ГДМ это класс, приезжайте хутчэй до нас! Усемагутны Божа, не дапаможа, не дасць мне пахіснуцца, не дасць упасть, не дасць расчаравацца, не дасць заплакаць, мой мілы тата. О, твая любоў знішчае, твая любоў знішчае, і ведаю. О, усемагутны Божа, не дапаможа, не дасць мне пахіснуцца, не дасць упасть, не дасць расчаравацца, не дасць заплакаць, мой мілы тата. О, Мы спадзяваліся, што ўсё пройдзе спакойна, што, ну, не будзе ніякіх праблемаў. І, ў прынцыпе, так атрымалася, што адносна было спакойна, як бы ўсё, як бы, сыграла так, як мы планавалі, так, як мы думалі, не было ніякіх там, ну, затрымак, там, не ведаю, з ежай, у іншых арганізацыйных справах, таму то, што адносна арганізацыі, так як чакалі, то так апраўдалася. Ну і таксама, в прынцыпе, адносна колькасці моладзі, вось як планировали, так і столькі прыехала. Табе, мой Бог, хачу хваліць, табе сваім жыццём служыць і абвяшчаць тваю хвалу всяму сусвету. Табе, мой Бог, хачу спяваць, табе усім сэрцам вывышаць і абвяшчаць тваю хвалу всяму сусвету. Песня! Каб не валанцёры, бы не ўдалося нам гэта ўсё арганізаваць. Валанцёраў, ну, дзякуй Богу, наша моладзь і старэйшыя адклікнуліся, было прыкладна каля 60 валанцёраў. І асноўныя абавязкі гэта было расселенне моладзі ў першы дзень, завесці на месца начлега, паказаць, дзе знаходзіцца, вось там, дзе яны будуць на працягу гэтых дзён жыць. І пазней гэта служба парадка, гаспадарчая, дапамога выдаваць ежу, медыцынскае абслугоўванне. Вось. Ну, гэта вось такія асноўныя, ну, заданні былі ў валанцёраў. Тое, што як мяне ўразіла, гэта імша з арцыбіскупам Габарам Пінтэрам, ну і яго казанні, яго словы. Мне сапраўды мяне закранулі мяне, прынамсі, асабіста. Ну, спадзяюся, што моладзь таксама неяк, ну, дайшла вось думка арцыбіскупа. Ну і таксама вячэрняя адарацыя перад Найсвяцейшым сакраментам і гэты момант споведзі, это такія у духоўным плане хіба такі на, ну, найпрыгажэйшы, найрадаснейшыя моманты, вось, прынамсі, у маім адчуванні падчас гэтых дзён моладзі. ДДМ — это новое знакомство, конференции, адорация. Веселье, молодежь и молитва. Концерты, веселье и подростки. Ждем следующих ДДМ! Ура!